Kunscht un Künschtler vun Lina Sommer. Wage mit me Geilche dra, Ofe, Bett, Tisch, Stuhl un Schrank, an me Strick e Kinschtlergees, alles sauber, alles blank. Grumbeere, Riewe, Kraut un Kohl, iwwerall de Tisch gedeckt, un mer glaabt gar net, wie gut annrer Leits ihr Sach em schmeckt. In de Welt kutschiert mer rum, froh begrüßt von Jung un Alt, zahlt ke Miet, ke Personal, losst sich nieder, wo's em gfallt. Uf'm Plätzel vor de Lind, Kunschtarena erschter Klass, un der 16-jährig Bu macht als dummer Auguscht Spaß. Guck, die Frau Direktern do, roti Blus mit Duppe drin, rassig, massig spielt es Lied vun der kleene Fischerin. Un er selbscht, de Prinzipal, präsentiert die Kinschtlergees, wo wahrhaftig schun viel mehr als en ABC-Schitz weeß. S Techterle, fei in Trikot, krawwelt flink uf Seel enuff, un s ganze Publikum reißt verzückt die Aache uff. Jesses, Jesses, so e Grott, schun so gschickt un noch so jung. Oh, wann die mei Schätzel wär, Feier, Flamm, Begeischterung. Awer wann de Teller kummt, drickt sich jedes flink un still, un keen Mensch bedenkt debei, dass die Kunscht aa lewe will.